Ile suafa leo le kalesia o te whataalofa atuai lo o tō mamalu. Suafa tō tasio le tua paia. Le tua le tamale alo ma le angang paia. O te whawhi roa i atuai tai au manuia le kalesia le Etena Fou. So I fua maroro ina foi le paia o le atunu. Ai me sei foi le mamalu o Samoa lo whaafonga mai. I lunga o peng te whailangi. Avatu ai le lima le whataalofa. Welcome everybody. It's a very beautiful morning as we step foot on the 10th month of the year. Ai leo mavai ese lava le alofa ma le tau singa o le tua. God is good and all the time. E le leile tua. I teimi uma. Ai le ialo faiva lai le tatu masani i le tapua i le tua. Ai o atu ia. O atu ia feo fofa i le anga le leima le alofa le tua. Tell them that God loves you and so do I. And all the time. And the leile tua. Te miuma. God is awesome. Let's tell everybody. Tapua I le tua. You whaftai a lava le alii. A wāwana whaafafonga I le leo o lau tatalo. O lea e fia I lo loto ma o vivi atu ia te ia I lau pese. The Lord is my strength and my shield. In him my heart trusts and I am helped. My heart exalts and with my song I give him thanks. The Lord is the strength of his people. He is the saving refuge. Let's pray. Our Lord, the good shepherd, who continues to save and rescue us from the depth of our challenges, we shout glory and uplift praises to thy name, Jesus. We seek the presence of thy Spirit to serve not only as our comforter, but our enabler. Reform us in this worship service we offer to stabilize your praises
In return, blessings upon us all. Le ali'i le leo leo mamoe le lei. E lei se mea mātou te mativa ai. A wā e te utupupu ina le wha moe moe o lau whanau. A wina mo I mātou le ngā luenga mana o lo wanganga pa ia. E whawhanga mata ina I mātou I lo manuia e wha wavau. Ia vi ia oe le o la tama whai o lau whanau. O Yesu ke viso le whaola. Wa mātou te talo atuai. Amene ma amene. O lo tātou whaita wina le ngā solongo le larolangi. E leo whaititia mea tutupu I le larolangi. E o lava I meaalofa tau wai. O lo moli mawina pea le afe maafe o tangata o lo whao ai pea le soifua ma leola. O le anganga whaafitai I le tua o lea lava lo manu pui puia oe maa. E o ina tātou whtāpai ma whainga tāo leola. Ai leo lo lawe a ina pea lo soifua. Lo o tau sila mai le mo lo malosi. Le la ngona I pea le anganga le whaafitai I le tua. I au tu manatu. I te tau lava mo no mea. O na tātou vi ia le tua I asa uma. O le vi inga I le tua. Le pese lua sifun ma le lua. Wa saunia le au fai pese.
O Yesu, lobuani e amarele. O mata e pa, taringa pa lomo, tusia ina fiona. O Yesu, lobuani e amarele. Ole angalia le tu. Leo wana fa iai kumana le. Ora tu la i le tau ni le se Singapore. Si a kono. E pe ona masa ni ai le asama le asa. Le lo le tua. Mo malusi. Le suma toina ai mese foi. Le fortua. Lo falo. Pa ia pe manu las im tatu kalesi. Mai ora fa na mema. Sunga pe au. Man fortua nei se foi sunga ya wa. Na malolo au le manu foi le. Pa ia le tatu kalesi sunga te kono. Ona la la. Na ne ko ta po inga. Ta ki a kono. Ona se no ti a kono. Wiliona a ver tatu il va au pa ia le atua. A ese foi mataua. O le te au Samoa i le nita au wale se singa. Sa mata na noma le fioma le tia kono ia pepulea. O le talia pepulea ia wale se singa o tia kono nita au. Mai filo o te malosi pe a tato malosi fatas. Tali tonu taua. O wa o mai le wala au pa ia le atua. Na o le atua e tato te maua e nei malosi. Pa afitai. Leo o tato. Pai ta po inga foi patas. Nisi o te mama tina masani. Tato muloto e nei se po le atu. Ia ro o maua pea. Le soifua ma kuia mai le pu. Ia o se singa na. O sai po i ma nge yaso. Ia ma kuia lo suma le soifu. Ia ronu man manda le fe au o le nekta. Tato talia ina fo i le tino. Ma le toto le tato i Paulo Yesu Kiriso. Lea wala i o le tato fatasi ne yaso. Ia ma kuia tato ina soifua. Fastai aluia male ngaluenga mi se foi le mamalu la inga ti akono no tu fatu ainga tausi ia wale asia tu le soifua male olo le kalesia ia le vava ia tu foi lo tatu fatasi foi mle tinam tu ia malu ni si foi ole mamalu le aufia sunga le ti akono foi ia keli ia ma mautopa ia le anganga lea pe na mau le saunuanga filo le anga le leile mavai. O le alofo le tua e wha vau e wha mauni. Ia o le ena tau walunga. Ia wha aftai lewa wa atu fo ia pule ai. Ia o lo maua foi. Le anganga o le opongi o pupua ngā ma ti ngā o le tangata. O te manatua i lea. Tātu wha maulalo i le tua e ale le tātu talo le leita e au. Wa matungo fie malawi ula le taeau ma le so. A wa le tu no le wolofa. Ia umawhai ena tu e tā la ipui o lo whale talo. Le wha maoni o lo wanga le lei e pe na pese ai le tua la o na ti akono. Ia wa whai le maanganga whange tia. Le loto fia wha awhitai atu. Fia mamoli atu ai e ala se vi inga mo oe le tua. A mata mai ai maunga titele, se ia o lava i maunga iti, e le o mativa le nei mafutanga i lo walofa tausi. E le i mate la ina i mato i le ala i le vaiasu o sola. Ioe,
Sa mātou whtaia imalona le whaingofie. Sa mātou whamawai atu manisi o tina le ie. Sa mātou iai le nei ngā luenga. Ia e whaauta le tua. E le umailo walofa whaasosoa mo I mātou. O lewa whale nei le tua lau tāpua inga. O le ka le sia ma Samoa I le nei tae au e sula lo wanga le lei. A wai wha maoni pe oe wha vau. Talawai o le nawa yaso o maumali atu. Fe au mga luenga sa fea ngai ma le tangata. Fanau I le sailinga o le poto ma le mala malama. E o lawe le tau singo o mātou whale maainga. Whauta ia se alofa a tele. Ta ma lo pule. Whaftai whasoa. Vi ia la wa fio le leitai au e saunia mo Etena Fou ma Samoa. Wa mātou lu whale mai ma le mautinoa le ie ma moli atu le whaftai ma le whamalo. Te ele ngā luenga sa whea ngai ma lau nu. Ai whaftai ma lona whatau nu uina. A mātou mai tau atu I tonu a inga ma whale. I lona tau atu na enga le ie. Tu e wawa ai atu fo e le tūlanga o te oto ai le lalo langi ma lona tau ngota. Ta mā whaftai tele. I lo ta o au ina pēr le lato soifua ma lo mātou manos. Wa whaitawina le tua le nei masina fau o mātou tu vai. Vi ia la wa fio wa o tu late le si ui o le wha moe o le nei tausanga. E wi lava na mātou whato wha atu le tua manisi o I lato. Pele ia nganga malotu o mamoe I lo wha vavau. Ai whauta le tele. O le atotoe pēr le au fia nei le tua. E le wha I titi aina mātou a nganga wha malo. E ei teimi e tuta I ai mātou I whita. I ei teimi o le la vai fo I na tau ave le ola. A o ia la mātou malosi I ngase ese malona matautia. Ta ma, e ei teimi e vai ai. Au le angango le whaftai le nei tai au. Te le tau ma mau ma I mātou I teimi o popua ngā. Te lavea ina I mātou le tua mai le loloto o mawhitianga lo whtaia I ma le tangata. Le anganga ve vii fo I le nā I le nei tae au ta mā. Whaftai le soifua malolo ina. Whaftai le ola malona whao ngā ina. Whaftai lo wamana ia ina. O le mātou vai mo le mātou whatau waa. O le na tau lava I le tumtumunga o ti ngā. Tumtumunga o whaasalanga. Na whaailo o lofa mo I mātou lau whanau. O lea na mafola mai ai o au. I lo walo pele to tasio ke viso Yesu. O le ala lea ua mātou mo I le ola. Ma mawati di ai lava. Lea li I Ailao fio le viinga. Le wha manuma le wha netanga nei se I o I le wha wavau. Au la mātou tatalo I le nei tae au angala le ie. Angala le mai. Angala le ifo. I le nei wha moe. O le au pauliuli lo ofitia I penisi o ainga. Ono o lau wala au pa I eta mā o a oina I matou. Le o le oti na o le amatanga. Au le oti o le amatanga le o le wha moe. Ina I o le whale atuai lo malo e wha wavau. Ia matou fia ma oli ai. Matou tatalo le tua. Mawale lot tele. Mawale mawhana o lau fio. E tua I ai le vai ma lo mātou whanau noa. O le vai tau le whatau aina o fanau. La le salamo fo mai o tofi. O meaalofa. Sau fo I le tua se teimi o mamua le nawa yasu. I le whatau aina o le atunu. O a mātou whanau. Ta mātou mamoli atu yo a aolofa. A o whea ngai mamata upu I te tono o whale aunga. O le malamalama sili ma le poto. E maua mai lea I lau fio. Whau pega ina I lātou. E ala mai le lātou soifua mātatau I hati oe. Alofa ngia le tua le lalo langi mo na whaingata whapong sa ina. I afe ese. Ine ia la vea ina ilo lātou soifua ma le ola mo le lunai.
Maua le tala o le mori maule le ia o lo ia inisi o lo whate o tolia. Tausi tua i o mātu ainga mawhale. O le mawhai e ona mau mātu whatasi le nei tāpua inga. A fio ifo le tua lau wha malolonga. Pa i ane le tua i maftianga. Ia sulu ia i lātou i le malosi wa wha fawina mai ate oe. Mana tua ma le lofa nisi o lo whato o tolia i tutonu o ai o ngasi. Ia nisi o lo ofinga luenga pensione. Ia fo inisi o usum tua whawhine ta mamatina tau ainga. Mātu tatalo ma suru whai lau wa fio le fo masili. E te fio ma pai mai. Ma futa mai. Whalo tutele mai. Ao mātou tāpua ia le tua o lātu whatafangas. Mātu tatalo mo le wha moe o le fanau. Le vai aso o mamua. I le taitaina o lau sauninga. Wha upenga ina i lātou e lobo nganga. Wha ngangana ina i lātou i au whetalainga. Ia lātou i loa ma le malama lama le tua. O le avea ma me whaingaluenga. O ava noa le au maua. Ai o pongi ma tau fi mau. Ma ia wha unga tau le teimi ma le wha moe moe. Ia o tu ina mai mo lātou. Mātu tatalo mo le nei e kāle sia. Alofa ngia o mātu taitai. Maua le soifua. Maua le tofa. Ia maua foi le malolonga le tua. E leo whaingo fie le vaitau. Ai mātou whalango lango i ate oe le tua. E te lima taitaina i mātou. Ia i aso ma masina lo tutoe o le neitau sanga. Samoa wa poto. Ai meise i lātou lo whafonga mai lungo le ea. Angana leila wa fio i seo seala. Whamanuia i o lātou whale maainga. A vea pele nei malaima le nei maftanga. Ia a vea pe masotanga i la wafio e ale le matu wola tāpuai. Ai anga le leima whamanuia i le taape atu le nei vaiaso le tua mana fufuanga. O le aulusina o mea tausi e pele i e matou. O le soifua wa pulpula langoto. O whatutunga ta. O whaifo le latu malosi. Tama mātou wala au ma le anghanga whatawanau. I o tupupuhina i lātou. Whafoisia le soifua ma le ola. Ia maua pē ni maftanga se tele. A o mātou whalangolongo le tua i tima inga ma whautuanga. Talo le tua mo le lalolangi. Au mai alo file mu le tua se whatoa file mu wai mātou uma. Le au whaitangi au e. Ie wa whao la tu ayat tau. Ono whai unga ma le pule sawa o nisi o malo ma taitai. Wha file mu mai mātou le tua. Ie olo ngā lala le fia ai ma le fia feinu. Wha file mu i mātou le tua i o a au la veai. Mātou mana tua le sailingo se taitai. Tutuila ma manua e o lawe le nei malo tele i Amerika. Ma le lalolangi Atua. So soani mai se mātou filinga. Tofi mai la ua fio se e le ngato le angava. A o se olo iei le alofa. Iei le matau. Iei le ola whalango lango i la ua fio i mea unga. O le mau le whafoina. O le asau ni atuaia mātou whanau. Se teimi o momua. O le ase fola sanga whale anganga. O le atau mwhai atu ai le vai. A o le lau ai lea le tua. Ua loto i ai lau whanau i le reitai hau. Sau se teimi o na mātou talisu ai lea. O le mātou tatalo. Angangai. Tau to rua mai mātou. O le ifonga o lau nuu i le reitai hau le ie. Wha mangalo mai o mātou se mātou a leu. Wa le mawhaitawina i lau sila. Na o mata o masiasi. Ai mātou tuli vai atu le tuoma le anganga ua wha maurano. O anio mātou se. O anio mātou soli tu la fono. E o lawe i le soifua ma le olo wa le wha maoni. Malu ave i fale i lau finangalo.
Ai a wina mo I mātou se mafutanga ua whaafou. E ala I le whaamangalo mai o a mātou vai vai. God, we come to you at this hour of worship. We pray for your abundance, but we also pray that you continue to lead our lives. Teach us how to live. Teach us how to be aware of our surroundings. Teach us of how to love, just like how we've been loved on by you. We also humbly ask that you teach us how to forgive. We talk about it, but we still struggle in applying it in our lives. Teach us on the issue of forgiveness, just like how we've been forgiven. Everybody has a silent want and a need in their hearts who are residing in the pews of your church at this hour. God, we open the doors of our hearts to you, and we humbly ask, grasp hold of it. All of our needs, may it be done for your glory, because not only you are the sustainer of life, you are also our provider. These are our prayers, O Lord, that we offer in the mighty name of Jesus. We humbly pray. Amen. O le a tātou toe, pe pese atu, I le pese se lau valu se funu malfitu, o le viinga I le tua.
Malo foi pese. Mana ia foi le fe au taua. It's not how you start, but it's how you finish. Malo lon sai, malo fa malo losi tatunga luenga. O le tusi fai tau mo le nei tae au o filfilia le tusi o lo amai le autam fai. Sau statement lo atu fa fonga ilea. E fa mausali le mau le kampani o le autelevau pe no masani e le tatu e kalesia ia sao le famantunga. O le tusi o le salamo. Salamo se lau lua sifun malfitu. O le amata mai le ta faitau mai le fai upu momua. Se ia o ile lima. Our first passage from the Old Testament is taken from the Psalms. We will read its entirety from verse 1 to 5, and we will be reading from our Psalm 1 Bible. Whaafonga maia, ina whionga pa ia o le tātua tua. A whaie, e le atina e le ali i le whale, e ngā le lue fua i lātou o e atina e. A whai e le leo leo e le ali i le ai, e mata ala fua o le na te leo leo ina. Whauta, o le fanau, o le tofi lea mai le li. O e ua fanau mai, o le taui lea mai a te ia. Ma le lima. O le tusfitfilia mai le whengainga fau le mareko. Mareko lona matau po sifulu. Au le atua e mata mai le ta whaitau mai le sifulu ma le tolu. Se iu atu le sifulu ma le ono. The Gospel of Mark chapter 10, 13 to 16. Tātou whaitau whelaflafu a iai. O na lātou au mai lea o ta meiti i a te ia. Ina ia pai ane o ia i a te i lātou. Au o vavau atu le au so i ena o maia. E moni, o te whai atu i a te outou, ai se le talia le malo le tua, whapei o se tametiti. E le sao lava ia iai. Unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the watchmen stand guard in vain. In vain you rise early and stay up late, toiling for food to eat, for he grants sleep to those he loves. Sons are a heritage from the Lord. Children are a reward from him. The spoken word of God. Wa fionga ola le tua. Ia lo fangia ilo na nganga pa ia fsoswani fa pula fa malamalamba. O upo leola. Ilo fina ngalo malo loto. Ta i pele vi inga matu mau ia te ia le fa aftai. Nei se ia le fa vavau lava. Amen. O te tu inatu le nei ava noi le mamalu le au televou. Le kampani o alo ma fanau le kalesia. Ia wale mau le whaafawina pēna tātou tau masani ai.
ia iunua'i sapati o masina taitasi. I give this opportunity over to the youth for our Christian endeavors portion of our service. Ia i se tau testimony. E whātatau i le mau o whaurutalai, le whamoemoe le autam whai le nei tai au. God is good all the time. God is good all the time. All the time. God is good. E mumo lavo na sile vi inga mo tai le tuti mari nei tu lau le asu. Fatalo fatuale pa ia mo le malu le swapa malo Yesu. Greetings in the name of Jesus Christ. I bring you love there for him to some money. Put up to the vote. I want to near shop for pin up. To fear mato, what a mouth near saw. Fafo we know the mato. O langa, tongue fight. You do more than two. And they too loud. To vala what's why they mamalo le cadi or the up to the vote. Everyone, youth, Etena Fou, please rise and come to the front. God is so good. God is so good. God is so good. He's so God is so good. God is so good. God is so good. He's so good. I think it was too much breakfast. Everybody's kind of tired up here, but God is good all the time. All the time. God is great. Olau tuon mato mau. O fanau o meaalofa mai le Atua. O fanau o meaalofa mai le Atua. Children are a gift from God. Children are a gift from God. Tusi fitfinia au maya e te matou. Pole tus fai tau foi. O le salamo, se lau luas ful malfitu, fai mua, se whangata mai lima long fai tau. Salamo, se lau luas ful malfitu, tus fitfinia au maya ia te matou. Fai mua, whangata mai lima. A fai mua fa mai amene. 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 A maua, fai tau. Psalms 127, verse 1 to 5. Anyone with the English Bible, be ready. Psalms 127, verse 1 through 5. If you have it, say amen. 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 All right. Amoa, Faitau. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guardsmen watch in vain.
In vain you rise early and stay up late, toiling for food to eat or eat rescue to those he loves. What is our heritage from the Lord? Offspring of war from him. Like arrows in the hands of a warrior, or such a form in one you. Blessed is the man whose quiver is full of them. They will not be put to shame, but they contend with their opponents in court. Last night I kind of thought if it was really necessary to find other verses. Psalms 127 to 5, verse 1 to 5, it's self-explanatory. It breaks it down from the importance of a kid, of a child, but later on I'll get into that. But we've chosen two more Bible verses. You know, two of our Bible verses. The first one, or the two of Isaiah, Limas Fulmatfa, Alon Faipus Fulmatolu. Isaiah, Limas Fulmatfa, Alon Faipus Fulmatolu. Amor tus países amor me amene. Amoa Faital. Tusilona lua, Fataoto, lua suma lua. Alon Faipus Fataoto, lua se fulma le lua, Alon Faipus Amoa fa mai amene. Amoa Faital. Jesus loves the little children, all the children of the world. Yes, we love black and white, Jesus loves the little children of the world. Jesus loves the little children, the children of the world. God is good all the time. All the time. God is great. Okay, we will start with Psalms 127, verse 1 through 5. Like I said, it was broken down merely to understand that what the importance of a child. Children are a gift from God. They are a reward from him. Also, God cares about children, how they're raised and nurtured. God gifted parents with children. They're a reward from him. Children, like Tomas said earlier when we were reading the Bible, are a heritage from the Lord. Fruit of the womb of a reward. One thing I really wanted to state and talk about is what it really explained of how a child and a parent was symbolized. The parent was more of the mighty warrior, and the child was the arrow. So every warrior, mighty warrior, before he goes out to hunt, to battle, he prepares his arrows. He prepares his sword, but mainly he was talking about the arrow. So before, he makes sure it's straight, and make sure it's balanced, and make sure it's sharp. So when he shoots it, it goes far, and I don't know what it's going to hit. So if you put that in terms of us, the mighty warrior is the parent. The child is the arrow. So like the warrior, like the parent, and nurtures and makes sure that the child is ready to go out to the world. So when it's time for them to go out, they're ready. I hope everybody understands where I'm trying to come from. Where the warrior and the arrow, parent is the warrior, and we are the arrow. Children are the arrow. Just like some of our blessings that's already out there in the world, especially like for sports. We have the Maluya brothers.
We have the Fuimaono kid. We have AJ. And then we have the Twinade brothers. We have Junior and we have Cyrus. These are blessings that was started at home. They were nurtured to be able to withstand life. That's why I would pray for these kids. That when they leave our church, that God is there for them. That they know in times of hurt, in times of when they can't do it in school, they feel like they want to quit. Just know that God is always there. That God is right ahead. So I want you kids to remember that. I cry because I just hope that us youth officers is doing our job to help you and to make sure that you know God, and that we guide you the right way. That's why I give hats off to you guys. Don't worry, Disney's coming, but you guys sacrifice so much. You guys sacrifice so much, and that's why I say that not only parents are the mighty warriors, we try to be your mighty warrior, us mentors, to make sure that you kids know that when you leave the church, that we're here for you. Come talk to us. Even parents and your children, try to work that relationship out at home. That when they come home, they know who to talk to. They can come to you whenever anything they go through in life. And that's all that this book really touched my life. So when I was reading the Mighty Warrior and the Arrow, I hope you parents are the Mighty Warrior and you take care of these arrows. Because you never know. One of these kids in the future, you're looking at a future Kananafo person or a fanau. So you never know. But I know that our blessings are out there already in universities, colleges. They're doing well, but we pray that everything goes as planned. But know that God is good. You are the warriors. Remember that if you leave, tomorrow's word is going to be powerful. But if you leave here, just know that you parents are mighty warriors. Please take care of your arrows. Because without the arrows, there's no Etena Fou. We like to finish in, we have a song, last song. Oh, so, ole ma, ole la, yo, so, ole ma, ole la, yo, ole ma, oh, so, ole ma, oh, so. Emmanuel fufonga tutoe ne yaso. Emmanuel upu fola tutoina. Emmanuel ya ola lo talvo so fua. For my alofa Yesu to meet. All of Vasilia alofa oto to meet. Tato ia matua. Tato ala lofa I fanau man. Ole manu lau ti for my o fanau o meaalofa mai le tua. Children are a gift from God. Let's all say that. O fanau o meaalofa mai le tua ia. Fapalangi
Fa mai le matua le tolu le lau tusi e se lau luas fun man fitu o le salamo. Mai o whanau le tofi. O tofi mai le li. O e wa whanau mai o le taui le mai a te ia said, behold, children are a heritage from the Lord, an offspring from him. Children are a gift from God. We just stated that we love the kids. We sung that Jesus loves the kids. If so, why is it that 1 in every 30 children in America are experiencing homelessness? For Mainatala, 2.5 million children, they're homeless every year in America. According to the UNICEF, United Nations, done in 2022, my 333 million globally children worldwide that are living in extreme poverty. 1 in every 6 children is forced to survive on only $2.15 a day. For my talai, tasi maleono miliona o fanau o lo ngā lala fi ai. Poverty, starvation in the so-called land of opportunity, the United States of America. According to the USA Facts, in an article that was published a year ago, Le Masingo Yungi 2023,
I whai upu ia e lua. Whamaia. Au noa maleli. O se tau mwhainga whaifua. Simple. O se ngā ruenga whaifua. So it says that a whai e lea tinae. Toi whamai whai a whai e le leo leo. Whamai e lea o ngāna tu rai te tai au. O le melo le repetitious. Say it over and over again. I te tonu le tusipa ia, o le aano nā, o le fatu leo, o le whiau le tau tu reima di tustala. Simple. Au noa ma le tua, ma le whaamanuia le tua, e ngā lurue fua I tātou. Whātai te inga, si sirane le vaenga lua, o le whaipu mua whamaia. Whamai e mātā la fua o le na leo leo. The watchman keeps awake in vain. Upuia. RSV. Not once ele I whamai Solomona, e leo iaise leo leo. E leo whamai foi Solomona, e le tatauna iaise leo leo. But Solomon does remind us that we should not trust in the guards. No matter how good they are, no matter how beautiful they are, we should not trust in the guards. Unless the Lord guards the city, these so-called guards, their work is in vain. Hello for me la Solomon ya o ma o ni ala usu alu fingaruenga. Hello sitala na mala o nga Solomon. Hello fa le nga ina e Solomon nga luenga tausia ai inga. Pa wala tu ala lo Solomon. O ni fa mo mo tanga tailon malos. And quite frankly, a lot of that is happening. We rely on who we are. We rely on what we know. We rely on our strength and our abilities. Ang alo ile tua le sovereign of God. E pule au I me umba. Solomon doesn't say not to go to work, but what he is saying is not to put our trust ultimately in our efforts. Ai lo yele pawa lea. Lo yele mana sili ese lea. O lo ile tua. That is our own valuable resource. O le whanga solo mai ele le vaengalo na lua salamo whamaya o fanau o tofi mai le tua. Children are heritage from God. O lo fia I le salamo lea. Stasi le nei salamo la wiloa. Le tu whaatasi o ni mawhawhanga poto wha wisdom. Wisdom literature e lua lela a mai tutonu le salamo lea. Mo mua le tala noa tasi ma le lua la tina engo se fale. La tina enga le ainga le olofa mai le tolu ma le lima. It speaks about house and it speaks about families. Well, you know what? O le fale ma le ainga se o component ia ese ia lo na tau le ola. O mea ia tupu ai le ola. Wa ale leile me e malu ia le ainga. Le ia le tangata le rifo le malu lea. Ia na manu ia le o tangata ma ainga. I le mawhawhanga lo o mai e Solomonga se whau. Ine e sina mangingo iai oe mauma le lalolangi atua. Se o le tua. O le tua. O le tua. E manui ai so se atinae. Wa na o le tua. Wa na o le tua. Wa na o le tua e totasi. E manui ai le wha moe moe. Why? Because o le tua le anga yo tupu. O le anga yo tupu o le manuia. Our God is the master builder of everything. O le upu leo le whanau la umalaunga. O le upu leo le whanau le children. I le wha e peru sau me le upu leo le ben. O le upu le ben o lona tawatina enga sau me le upu leo le ben na. O le winga o le upu leo le ben na whanau children. Atiae. That's what it means in Hebrew. O le atiae. To build. And if we were to put the whole thing together, whapela ia o le matua ma le tātu whamoemoe. O le whanau. Le meaalofa len whamai le a mai le tua. Na o mai e atiae. Whanau, le meaalofa mai le tuan au mai e atiae.
Ioi, lau fiai le nei tai au. Fa mai le tamatua. O fanau le tofi mai le tua. I believe that. Fanau fa mai na o mai o a au mo lima. Mai e atia e mafau. But my question is, if fau ma tia e ilea, parents, just what are you building and equipping these kids with? Manino lava le tatum ta upu fa mai le o to mai le pule le tua fa aftai le pule o le o to mai le pule mo o ma o fai meaalofa mai e ali o ta fanau. Children are not only a blessing but they are a gift. E atiae ma fafanga e fa fai lele ma tapena equip ye saunia i lato o le lalolangi le fa fo le mai. Children, the fanau in the 21st century, or today, wala matia leola. Wala matia o maolo le fanau i le aso nei. Vai o tau na whaataua i Iesu tamaiti. Wa o lawe le li o lana au whainga luenga. His right man people, the disciples, ni malia Iesu ia lato, because o le mele o le tamititi. Taua ia Iesu, the so-called gift that God gave us. For mai amariku. Mai no sila sila atu sila fia Iesu le o vau ia. O tau fi te tui on so I lato a wafa nau ia lo tau amai. For mai he crumbled. Fa ngale, fa li liunga tatou ua ti ngā le fina ngalo Iesu. Ono o tau fi ta miti o mai a te ia. Manu al fina ngalo Iesu. Matua mangu al fina ngalo Iesu. Pe ale o mai ta miti a te ia. Tala Iesu. I nā tū mai ta meti o mai a te au le vau ia ia I lato. Matua, why are you holding back on your children? Mele wha matu mai whanau e o I le tua. If we want to invest something in our families, if we ever want to invest something in our children's life, I guarantee you and I promise you, the best investment that you could put in their lives, God. We give them God. They have everything they need. Parents, families, friends, Etena Fou, Samoa, you give your children God. They have everything they will need. He's the master builder. We have been given a golden opportunity to bless and build the children of tomorrow. We have been given a monumental task of bettering the lives of our children for tomorrow. My church, my Samoan community, bettering our children is instilling within them the life of Jesus. Jesus, our Christ, the children, according to the psalmist, is a heritage from God. My message this morning is direct and upfront.
Our children cannot see tomorrow if they're not well equipped today. Our children will not be able to face tomorrow if they are not well prepped today. Our children will fail tomorrow if we, parents, families, everyone, fail on them today. Our children will crumble tomorrow if we will not give them the life lessons to make them afloat today. Yeah, walava ya fanau. I said earlier to Atua, you guys are dear in the eyes of God. On behalf of us parents, the community of Samoa and Etena Fou, you guys are very important. Ustai, falongo, yoto matala. You can't go wrong with God. Yeah, some of us parents too, we're bringing our kids, but it seems like you guys don't want to come. We're just preparing you for what lies out there. Manguia lang atu, awalo to aside lumunai. Manguia le fa mo le ni tayo. Manguia foi le upo le tua. Ia fa tumu le tu lo to finangalo. Ia malo to fa funga anga le ni tayo. Ia tu mau ia tia le vinga le fa manuma le fa le tanga. Nei se yo le fa vau lava se la wono sfuma fitu pese.
mau no mo le tu no le tu a le o to. Ya le ai pa sacramento le tino mo le to. Tanto fa na tuina di tayo. Tanto mai fa no mo le po le tua. Ya ta mo le ra pa ya. Ani tatu wa ma tu lai tatu foi ko fa permission. Ta fia mata. Sei tu fisi tasi. Sidi la volta ngata ya te. Oe ama te tau. Va mato tala fe ngai ta ua. Mole nei ma ulunga le o vea I mota. Follow it. Before we take part, I just want everyone just to take a moment and just think about it. Are we even worthy of this? Taking part in His mercy and His grace, His unconditional love that He loves on us every day. Se tato fatto essere le tua o le pulle awau le tua le alefa le tua le omeka le amatanga ma le mataanga o le uma mato mautino lo golofa a wai fa mau ai ko la le wala mona I matou le vai. Wala mona I matou le fatamala. Awai le ato tuola matou le fatamala yatu. Taba, matou sa iri I lawa fio, se maftanga malona fafuina. Matou sa iri I ate oe le neitaiao le rie, o a alfa mahalo, I a pai mai le numo matou aksaka. Ia matu ta ele le tua I no lofa tu noi ni ia mama mangalo. Ia tala whenga ia leo matu o le whakama. Matu staro le rie sakalamenta. Lau ai o lau whitu. Pa ia e matu. Pa ia lau whanau le tua. Ia tala whenga ia matu o maulu. Ang nei au whainga noe o tofi. Vai mani maina. Whamanuia le tua I lātou le angalia. Ea mai aro pa ia. Se whapa ia I elementi o le a whawai. Ia tu maupe ia te oe le minga. Le whamanuma le whanetana. Nei se yo e le whawau. Amen. Ko mai la apostolo te tuina tu ia te utole me na moa ia reina. Mai lea la wa fiafina ia. Whanataina na te leo tangata mai lea tamu fia I lea a weto. Mai lea si tia I o lato ruma ma tofi tofi. O la tino le neu tofi tofi fen sui o tofi. I o tofai le nei mea ma whamanatunga ia te ia so uma tofi a ai. Ma ia le tau maftangan whaliwa I lea le ipu. Leo le ipu leo le whengainga. Le ipu leo la. O la tōtu o whamalingi ina. Ne ia whamana luino o tū sara. O aso uma tō te ai. O aso uma whai tō te wheinguai. E tātu te whamanatu na bea. Le maniu kukua ngā le li whau. Se I toi a whiu mai. O upu nā sakalameta. Pēr whabai e apostolo tua. Leo o tu sila mai o mai te pena e asi mene la tu sema. Toi o tani ai. E sa la tu whaia lero a fiafi. E a ngana whaftai me tu. O meaalofa ia. Whaftai le tu I rontino. O le asa usau noa atu fui mono ai o mitea. Whaftai le tu I rontoto. O le awha leo I nātu. Mati a kono pe tai ia vita ia o se frasa
Tātou whamararo I le tua, e ala I le tatara. Mātou o mai I rā, Ailao mātou lea toa mātou mau ki mātou. E ao na mātou watu huma kaulama whakai o watu nā wai so watu Walutau o pitao le ola, te matea le mātou. Au lea o mātou pāsanai, matapanu, matapio I rika au. Oro tino mātou tua, mātou moi hoi. Oro malofa, mātou kamāna, mātou sopa ai, mātou I whao. Lea o mātou whao I whamanatu. Ailao mātou te whae whii inga, kai mātou ka mā. Nei re meni o mātou rotino o mātou ka mā motoku. Ka ape, ono I mātou o whanau o sa. Ia mātou ka ria ina o mātou. Ia rofa. Wāne pena wāne mātou e ano wa ki kau. Mātou o mai kumoro ki o rita. Ia marea I whai maru kanga I mātou. Kāu kutara I pēsu mātou. Ia rau whio wako ino mātou. Mātou e ano to se mātou. Mātou. Mātou ano mātou. Whako I sumoro. Ia o mamata. E lea na tonu e lea o pai. Rau si ese o mātou. Tua o mātou whaono o si. Whata maana te hata. Manu tātou mātou nofo o mātou. Leone lo pai o ongo sui o te ane e maafutanga ngā uwhi e tā nofa mato ni whaona sa mingi toto o I mato wāna mato whanau nei tūnao e a mato ai atu Ia I tau whakanatu I aso uma I mātuara. A tau whakatai I o te alofa na ua. Ua anu alofa tu noe le pae mātou I aso uma. Whakatai no mātou. Toto whakingino na mātou. Ia e whakapau mātou.
mai wana tofi. O lo tino le nei tofi e whai sui o tau. Yo tau whai le nei mea ma whamana tunga i aso uma tau te ai ai. Le mamanu e lau fia ma whanau i le whatu tuai. Ta lia ma lo wanganga whaakai le tua.
mātou patipatia o lofa. Whaftai te mai o le whāliu mai. Ai o talia I mātou le tua ma le angana whaafukai. Ua maaona whaamaliaina o talia le ngālala ko whaafau le maros. Mātosi ofu mo koe te maha. Ai ma le tua pēr ma le rofa I nei tūrā. E tō tēne o le mawhai na mātou mafuta. O le tūranga o me e si le fia te māno. Moli atua I lo whaanga ma lo whaamanuia. A le whaamoe le nei a maoli. Le mātosi fōu o mātou maua. O le o mātou tui moli atua I ma le anganga whaarwani. Pūli e koe. Whaafutai ki riso. I lau o fio pēle vina. Le whaamanuma le whaanetama. Amen.
O le tula'i le tua, tula'i lava ma le fa'itete. Ai wa mātou lau tutu le nei whale aso, ono o au meaalofa pa'ia, o lau whamanuia mo i mātou, e tausi ai o mātou ai o te mata. Ia e pita i ni tula le tua o ofu atu se vai, ina ia wā le ngā weno me o whina ngāro pa'ia,
alofa ngia le dua le tua ni te ulanga fa ia ai fa manuia i lo fanau mo samia ono la fio la mo wala tuai le ba fa na te ulanga amen. Ngai whanwano, anele paia le tapo inga mamalu i le tua. Tulonga ia. Tulonga le paia Samoa mlau whafonga le niasu. Ai mese le tapo inga. Penga iai le tatonu, ai mese wō mainga mo e wasiasi mai. Ka talofa suafa man malo Yesu Keriso. Manatua so tau au le ufanua ma le tua sivio. Ale famo mo le ne yasu. Ui foi na liua le vai osina. Nia le finangalo au le tua. E se le matango fia le tai au. Sa mo li mau le fionga le tia kono. Maluia. That was powerful. Fa mai le fionga le tia kono. A tō malo losi. O malosi foi. Le tai au ma le aso, sa tutulu. Ulai le, sui perstende lau talavou. Fa moi moe lau talavou. Sa tutulu. Tete se matango fia le aso. Ma le fa moi moe. Sau i ta ua le toto mo tino Yesu Keriso. Le lau, aila. Wan fa mo mo le ne Yesu. Via le tua. Fa tai le tua le wolofa mo lo wanga le lei. Ia walo ma fanau pe o le upu. Folo ina la na una to ina. O Samoa mo o ale matua. So na alo a wār fe au man ngā luenga le tua. A alu di tamama le teine ya onga. Ya onga le lotu. Momonga ia matua. O manuia ia o ainga. Manuia lumala i o whanau. Tua whanau i o. O ta lai fingalo le tua. A umai ia ilo soifua. Umai nā. O toifua mai. Na o matua ia manuia whanau. Ta ua lupo le nei aso. Toia se angan tātou. Mol mawina leo le aso whanau. No te pena iai le sunga toina. Whai aonga le anga sā. Ia e mese le paia le. Le anga sā ma le utalavou. Munia o tau whanau. Wia foi le ngā luenga o ngā whai matua. Ia wale le whaingofio le nei soifuanga. Sila fia le meo tutupu le nei lau langi ma le una le whaingofio. Mali liu le tau tele i lolonga ma wha. Tu i lau ele i sala elu na tunu. Pa mai sola ale fili le lotolo. Manama le ele. Ia ngalulu. Fates mai o le tua i ona tangata. Ma lor whaatai lo sunga le toina. Malo lau whai ngā luenga, wanga luenga le nei aso. Tau na alofa le tua. Ia whaifo manu. Maua le ata mai ma le uloa whale ngama. Ia wāl ngā luenga whenga iai lo sunga toina. Ia meseli, tināna ngā luenga, ia lau whai ngā luenga. Nei vai tau ma le ngā luenga. Ia ngā lei le tua. Ia kutu le vai, maua le malos. Le tino whasisili le ngama. Ia wāl ngā luenga whenga iai. Whātai tato nuwa malos. Whātai whai te talo. E se le matango fia le whamoimoe ana nafu. Ia ngā lotu au te talo i le tua. Ia wānu ia le tātou nu. Whatailo whionga te whono. Ia le lau malo ngā lue. Ta māmatina matua. E mese Samoa potu. Le ua mafuta mai nisi lau whai ngā luenga sunga chape ma whatua.
Malo soifua. Ngai ale yato, a mesi tina matua, ia matotele o tatu tawainga, mafuta mele nei aso, anga leile tua. Toenga le nei aso mlon whamomoe, ia yeil file mua le tua, swamanatu, ionga ti akono a mai al samninga nau lomiatu, tato funtanga ele umi, ia mal whalwalo, via le nei aso whaktai. Ua whamalofa whakai ak foi, vanganga whawanga foi. Whingo ki a kong kai, kalikongo le ale koe whasilia se leo, ala kulai, o le lauinga kako whai, pen kako masangi e lea sa ma lea sa, ai le lauinga kako whai ngei aso, o se whasaonga, hamalua ki kako e kalesia sa pa ui lau, pol komiti whai i veaso kea, sa whao o mai le
O se vai aso le faingofia le nei vai aso wa matalia. O te whatuatuaina le roto mamalu ia maupapale mai. Ia wa foi whatuainga whale e kalesia. Ma ona la lao le awhia ngai mai tatou. Le na ua tau au ina lona ngā solonga. Mai a nei se pa ia la stonai o whaatati atu. Pa wal whaatausanga tau si mai whaamanmole. O la atau mawhai lava i lo uvaivai e tau sisi lava le teimi. Mangu le teimi. Awa e tele foi fufanga lo fia whaatinoina. O le so ia le naua a vatu le whaasolonga. A maea ia whaauau e o tau mawhtang tinala au tau tapo inga masani whaale masina. Le ana saunoaina le fionga ti akono te tai. Whaise la tu mawhtanga le potufono a o fanau tātou i whele. Ia wha moe moe le namo le rita e au. O le asolua, o le a tātou whaafsanga i ei maainga. Ainga whpulea i makuingi, ia ono re tu malo re tina ia kuingi. O le ono le fiafi whai le tātou sauninga, whai le tātou whale lea. A uma, whai le tātou sauninga, o le tātou anga i ei lea. Whele le whale runga luenga, ia peo na masani ai. Alo atu le ofionga le teitei whono, mo le mamalu le kalesia, ia wafo i se tātou tau au e tu atu e lango mai ai whpulea i male ainga. O le asululu, ia e malo lo, ta alo atu, whaunga aina o le whale i whele, e ainga ia. Ia o le aswheleile, o le tolu i le wauli, o ai a fia awai, o le tolu le wauli o le sauninga ainga, le tinai a kuingi, ia whai o le whale maliu i o le Palms le Eastern ma le Robindale, o lo whai ila le sauninga tau ainga i le tolu. La stonai, o le valu e tau nuu mai eil tino maliu i nei le tatu wharsa, o lea wha mole la inga ti akono, ia, o tō mta whaioi masani, wha wanoaina le whafo le pakanga, a wale o mai le ta vale maliu. A mai eile sao le tatu tina, o le iwa, ta oto atu le maftang tina, ma le o te levo, wa fo i fuanga masani. Ta al sifulu le whaatalia, o sifulu al te mitsauninga, ia ona tu tatu fo i mai le nei pa mai al ngal wenga lo disanga ia i fele fa ile la avertina fa mo mo le na ai fa mo le na pa uma o lo mia tu la solulu a toi ma la fiafi o la soto nai ia fi mo ese matu maftanga ma fa na nei fa mo le lava o toi pa wa ia na yaso se i tam fa ia tu ile ngal wenga le sa o mua o le tatu lo tu meti o lona i tu la masani o le sefunu, o le whai ai fōi ma le baptisonga, o le o to fitu o tātu whanau o tō walo, ia a wale wha moe moe le neisau ninga pa ia. Ia a iei pe o lo moe lewa noa, a iei nisi o tō walo fia baptisoina, o lo moe na yaso, ia a wale nei wha moe moe. Ia o nei fōlanga ia, wha aftaila o whai pese, la so lua e la le lomi atu waipe a mae a fōwhanga a inga ma le kalesia i whele, o mai se tau mwhaile tātou wha moe moe wāle sau ni ngā kuingi i la stona i e pepese e tātou wha moe mole. Ia ai mai le nei a wanoa se tau mwhai atu se matala i le anganga fia fia, ma le anganga wha aftai la o tau tausi fia ngainga. Ma tua i le ngā luenga tau te le o tūta mala i le tātou wā. Wha aftai tele mai le ta ele o le loto ma le anganga i le wha mativa inolo o tau mamalu. E au mai ina ia ta mau a inga inai ma ua. Ta usi ai ma ua a o whea ngai ma le ngā ruenga. O le ngata o fōwhanga wha le tino. A o tau talo sanga o loo langona i o mata ngata. Le tapo inga mau le mamalu le kalesia i meisi o Samoa uma. E o lava i a inga wōma e masani wa whaita ulanga le neitai au. Ia a velo leo whai masui o lo to lua i Adoris e mate whaaftai atuai. I lo tau pa ia ma lo tau mamalu a lo whangia e le tua ia sanga whaamanuia. Ia sanga whaamanuia. O le asoa le ngata ia i maua la o tau tau singa. Ai lea lava lo o tau whaawau pea a wale tātou tau langsene. O nei mea uma wa whaamauina ia toi whaatupu ina i le tua. Ia manuia le sauninga tina, manuia le alo foe le mafutanga ti akono. Ia ai, tu umai o tau whanau se i mātou mafuta wha mole, ia ona mātou malo lo ai lea.
ia manuia lau afionga le teitei fono ma le paia o le ekalesia, maua pēr se tō wha, a wale whaafsanga inga ma le malu ainga, ia o a ngai mai ono le wha mamoe o le tina ia kuingi, manguia Samoa, manguia Tamā, manguia tina, manguia foi lau whainga luenga o tātou mafuta mai, ia o le a tātou whai o le tatalo. Ia, sulaina pēlo wanga le lei e whaavavau, e le le mātou fia e au tautua ma au auna i ate oe, a wā o lo wanganga to tasi o mafua e na saunga le mūle nei tāpo inga. Whaamanuia le tua i taulanga sa sao, whaamanuia i a lātou ngā luenga wa lātou whaatinoina. Au whaipese e o foi la inga ti a kono, a wā le teu ina o lau whale tatalo. Ia ta inane foi i mātou le au wai le tāpo inga. Ia ilo wanga le leimo i mātou malava. Tatoe ngā luenga, mātou tonu lava e te mafutaina i mātou e lau lava nganga. Ai, mole to tele, o le a whaiese mālolonga. Mātou tatalo ma le whaaloalo le tua i tu maumaia i mātou. Whaatasi ai ma lau whanau i le lalolangi. Le manuia o oile tua lo mātou te mā. Le alofo Iesu ke viso lo walo au le mātou whaola. Au le mafutanga whai pēr ma lo lava nganga pa ia. Nei, tai au, se i o le whaavavau lava. Amene.